Bo ta kana ku yen pregunta di beisbòl den bo kabes? Dikon nan a laga bo hungadó favorito riba banki? Òf dikon tin asina tantu kambio den e reglanan di beisbòl? Wèl, nos tambe. P'esei nos t'ei pa dialogá, interkambiá ideanan i opinion i tambe kompartí echosnan riba tur e tópikonan relatá na nos deporte preferí, kuminsando na beisbòl lokal te internashonal i botando spòtlait riba nos hungadónan. Stel bo bate, stel bo kasko, paso ora di bati a yega. Bon bini na Base Yen Podcast. Bon bini un bia mas na e podcast di beisbòl na Papiamentu Base Yen. Awe den un edishon spesial nos tin manager di selekshon di Kòrsou, kampion por sierto di Kopa Karibe, Haile Stasha. Tambe nos tin a bin penche pa nos awe Icho. Nos tin nos brothernan tambe Leo y tambe Clint. Rumannan, bon tarde, bon nochi, cuando bai? Oké, bro. Feliz tarde, feliz anochi. Bon tarde, bon nochi pa bosan tambe. Sí, awe den un edishon spesial nos ta bai repasá nos ta papia ku e manager Haile Stasia pa wak kò bai ku selekshon den Kopa Karibe. Haile, komo ta sinti bo mes komo kampion di Kopa Karibe? Bon, hopi kontentu. Mi ta hopi kontentu mas pa e e e kuerpo tékniko i e hungadónan pasobra nan meresé. I mean, nan nan tin ocho luna ta lucha anto por fin nan a mira e fruta, no? Ok, ok. Kon, Ali, kon, kon, na promé lugá pabien, mi ta kere ta un logro grandi, un logro grandi pa bo tambe, pa bo promé eksperensia komo manager di un selekshon lokal. Ban pa un ratu na e momento di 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 traha e e e roster, kon kon tur esei a bai? Kiko bo sa bai pensa riba dje? E tabata un poko no normal na modo di bisa mirando bo ta tin dos outfielder, bo ta tin mas utility players. Kiko tabata e pensamentu tras di e roster ku bo a traha? Bon, e pensamentu tras di roster, bon, hopi bon ku bo hasi e pregunta aki, pasobra mi a yega ku e pregunta aki basta, anto por fin mi por splik'é. Mi, nos a pensa pa nos bai ku gainan ku ponga mas ku un posishon, kual kual pa ami komo manager ta hopi importante, Pasobra e ora ei mi por usa e gainan na mas okashon. Bo a komprendé? Anto esei mi ta kere falta na nos beisbòl na Kòrsou. Mi no ta bisa bo ku nos mester ta manera Otani, bijvoorbeeld, pero nos, pero nos mester tin gainan ku por hunga manera tin gainan ku por hunga outfield, plus manera un algu pasa, un un leshon algu pasa, nan por bin infield bin bin yuda bo pa e dia ei. Bo komprendé? Anto e roster ku nos a tin tabata un roster 24. Men bo no eigenlijk nan a kuminsá ku e roster, nan a kuminsá ku e roster, roster di 21. Aha. Ke men anto anto e ora ei nos di e e no bo mester bai ku gainan ku por hunga mas ku un posishon no. Gai ku un hunga un posishon so e no ta bai yuda bo, bo komprendé? Sí. Anto ora nan hasi roster 24 tòg e ta un tiki pèrtá, anto pa nos hunga tantu wega tras di otro asina loke ku na Kòrsou nos no akustumbrá. Yes. E pitchernan, bo tin ku bai ku un tiki mas pitcher ku normal, pasobra e pitchernan no akustumbrá picha tantu asina. Anto ya, asina nos a sinta komo komo kuerpo tékniko i yega na e e e desishon ei. Pero pa ami karakter tambe, karakter un tim, e unike tim ta Esei tambe yuda hopi pa nos por a por a logra esei. Anto manera awor aki mes ainda nan ta papia den grupo. Normal ora un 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 tournament kaba asina aki nan ta tur hende ta sali pa e grupo. Bo sa kon? Koe nan kaminda bai. Mi ta kere mi si mi ta yami mi ta kere mi ta bai kambia e e nomber dje grup Caribbean Cup Champions Champions para pa mi laga e grupo pasobra e gaina aki ta hari so bo ta keda hari. Mi ta hari mi ta hari. Ba logra di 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 traha bo ekipo kon komo komo kuerpo tékniko kon kon bo kon kon bosan a disidí di sigui padilanti pa enfrentá e torneo? Ke men di den sentido di kon bosan approach tabata pa kon bosan pensamentu kon bosan ta bai approach e torneo? Bon, pitcher, bo mester sa pitcher ta hopi importante. Dennis mi man hasi tremendo trabou. Pa mi mas splika riba mi post di Facebook kada bes mi wak Dennis message mi ora mi ta na Merka of Carlos message mi ora mi ta na Merka of Frankie message mi ora mi ta na Merka mi sa ku ta problema tin. No tin kos algun kos ku no ta bayendo bon ku mester wòrdu di handle of nan tin preguntanan di sierto kos. Mi. Pa mi pitcher tabata hopi importante, e style ku e pitchernan ke train, anto mi ta bisa nan semper, ku ofensa bo ta gana wega, pero ku defensa bo ta gana, bo ta sali kampion, bo ta gana championship. Anto nos a konsentrá hopi riba defensa, manera na training, sierto hugadanan, hugadanan di toke, hugadanan defensivo, koredó na primera ku tersera, ke men ègt nos a real konsentrá den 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 kosnan asin, den den fundamentals ku normal. Mi ta kòrda e promé promé dia ku nos a bai traha hugada di toke, despues di dos despues di dos dos hende siña mi riba bai bebé. So e tabata un tabata tabata un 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 kaos total, pero atrobe nunka nan no a a wòrdu siña e manera. Nan ta kon nos a wòrdu siña kon ba ku e toke, si nan grita tres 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 nos tira tersera, si nan grita dos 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 tira segunda, si tira grita un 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 nos tira primera. Nos no tin niun plan promé ku esei. Esei ta algu ku nos a nos a enfoká hopi riba e kosnan ei. Koredor na primera ku tersera tambe. Tiro ta bai segunda direct, si tiro ta bai tersera e hungadónan e e shortstop segunda base mester kubri base si no bo ta habri hopi buraku. Ta tin yen kos ku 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 nos a trese huntu anto splika e coach anto tin bia e coach no puntra mi dikon anto ora mi ta splika nan nan ta komprondé anto esei tambe ta loke mi a gusta no ke e kuerpo tekniko nan ta nan ke siña nan tabata ke siña anto mi tambe siña for di nan pasobra nan a wak e hungadónan aki hopi mas tantu ku ami ta wak nan. Sí. Bo komprondé ke men nan nan ta rondó dje hungadónan hopi mas tantu anto mi tambe ta siña for di nan. Nan tin sierto kos mi ta puntra nan ey ki boso ta pensa den tal i tal situashon? Nan ta bira bisa mi tal i tal kos tal i tal kos. Mi ta bisa nan pero tal i tal kos. Nan ta bisa mi Sè bo tin rason. Òf mi ta bisa nan òf si mi tin nada di bisa nan nan ta bisa mi ah mi ta bisa nan no sè bo san tin rason sa sa esaki. Ke men ke men tin yen ke men bo mester hende yuda bo pensa no. Wanneer Sí, ami moral mi ta gusta pensa dos tres inning adelantá. Mi ora hende mira mi ta kana bai bin kana bai bin asina ta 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 frega barba ta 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 pensando riba dos dos tres inning adelantá pitchernan ken ta bin bati ke men paso paso nos a bai tambe pa hunga pa hunga match up no ke men tur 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 e tipo di kosnan ke men tin pitcher ta kalentá mas lie ku otro ke men bien kos ta un ròl. Ok, ok. Pa loke ta e e e e torneo mes, nos sa drenta den e torneo, el a bai na kaminda Kon kon baña e e e muchanan tabata reakshonando, sea di weganan ku nan a gana òf weganan ku nan a pèrdè? Kon baña e e hungadónan tabata reakshonando durante di e torneo? Wak, nan tabata, e gainan aki tabata hopi bon. Manera mi bisa, tin uni, un ta pick up e otro. Ke men, e reakshon tabata hopi bon. Ora nos a pèrdè promé wega kontra Cuba, mi ta kòrda, mi ta tin un meeting despues di wega, mi a puntra nan kon e wega bai. Pasobra pa ami, e wega bai, e promé wega ku nos a pèrdè, Nos a sigui hopi kos bon. Ok. Gewoon sla nos haña, sla nos haña, nada por a kai pa nos. Nan a hinka diesinco kareda, ma ne siguiente dia mes, ekipo un un par hende Cuba ta bin bisa nos, wak aki, nos a gana bosan, nos a dal bosan diesocho hit ayera, anto awe un team malu, mane Peru, nos tin ocho hit so. Sí. Ke men, gewoon e kos, gewoon e kos no a bai, ke men, ora taba dia, taba dia, pero nos a hasi bien kos bon. Anto mi ta kòrda kla kla ora wea kaba punta Romano komo san aña e wega di awe a bai. E gaina ke bira kontestá mi, Nos a lucha, nos a bataya, nos a hasi yen kos bon wak. Mi di ori bon, no, nos ta riba e bon kaminda. Ku nan mes tambe ta mir'é, nan mes tambe ta sintié. Mi ta tin masha kos negativo di bisa. E dos kos ku mi negativo mi a bira bisa ku nos a saka nos mes for inning, korementi base kabes abou, anto ku pick off. Mi a bisa nan ku ora nos tin e momentum, nos ke keda ku e momentum. So nos a hinka kuater kareda den e inning ei, pero nos a entrega e momentum na Cuba. Ku no ta bon, bo komprende? Ku nos ke keda ku e momentum. Esei son, mi a bisa nan turnonan tabata bon, nan a bringa nan turnonan. Ke men, e kontesta tabata hopi, hopi, mi tabata hopi satisfecho ku e kontesta ei. Anto di dos wega si, Bo mira Cuba a trece cu un velocidad di mas alto, cu nan a trece un pitcher cu ta tira mas duro. Pitchernan, nos, nos pitchernan no a pitcha manera mester tabata ta. Manera nos a tira ocho base por bola, diocho base por bola, shete di nan, seis ota shete di nan anota, cu ta e shete carera cu nos a perde. Nan dal cuater hit. Un manera cu nos pitchernan ta tin un tiki miedu di pitcha pa contacto, cu nos a get away for di nos plan. Paso nos a tuma 15 kareda e otro dia, kos no a bai na nos fabor. Nos a get away nos plan pa bai picha mucho mas perfecto, anto bolia mas tanto batedó, anto kos no a bai na nos. Anto kaminda nos ta bezig ta kuye mas informashon posibel, no? Despues di wega tambe nan nan a bira bisa si, nos tin tira mas strike, e batedónan a bisa nos tin ku bringa na nos turnonan mas tantu, mi ta tin un komo coach di bateo mi por a yuda tambe ku e sesión hasi ta hasi tremendo trabou i ratu ratu mi ta mi ta mi ta yuda dor ku mi ta ta coach di bateo pero mi no gusta mete den den kosnan ku no ta di mi, bo komprondé? Ke men mi ta papia ku Quincy promé anto djeinan nos ta e ta bisa mi si no dal bai. Anto ora mi ta bira bisa gai nos tabata muchu nos tabata pensa hopi na plato ke me gai ta tin bon kurva e gai ta tira duru awor semper mi ta bisa gai nan un gai ku bon kurva no bo no por bati e tòg un gai tin bon kurva bo no por bati e tòg dikon bo ta bai busk'é bo keda buska bo rekta ke me e tira e bon kurva bo no por bati e tòg keda buska bo rekta keda buska bo rekta bo buska bo rekta bo adaptá na kurva pero bo bai buska kurva e rekta ta pasa bo Bo no tin niun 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 chèns. Anto esei mi ta kere nan tabata pensa hopi. Anto siguiente dia mi ta para nos, no, nos a un kontra di Peru. Anto djabièrnè ku nos ta liber, a bai cage ku nan, a bai cage ku nan, mi di ku nan nos a bai bati mashin, nos a bati mashin duru, nos a bati mashin duru, bati mashin duru, bati mashin duru. Nos sali mashin, nos a bai vèlt, nos a bai Diodou, nos a bai train, ora mi a laga nan bati, nos a pidi un tiki, bati un tiki BP, tres round di BP, bai hotel. Pero i man, i esei tambe bo ta mira e fruta ku e lastu wega ei, ora nan pensa ku Cuba pensa ku trobe nan ta bin ku E gai ku ku fastball pa pasa nos, Sí. gai nan wak, pa bisa nan, splika nan tambe, men ku men ta bai, ora un gai ta tira duru, para bo tin ku para e bala. Men ku plus ta bai. Men, ora gai tira duru, para bo, abo tin sorry, bo bai, bo bai trata di hasi di mas, bo swing ta bira largu, bo no bo no por hasi nada, no? Anto nan a, nan a Relax e trabou, nan a relax e trabou. Sí, e ajuste tabata. Just dos seat nos a dal. Sí, dus e, e ajuste nan a, a, a duna fruta. Sigur, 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 sigur. Aidi, um, boa noite, minha mas. A mi quero mi quero beber por na, na um, e, e comba yega na e equipo, no se mira a reforçar com algum jogador que basta rato sin representar Corsou, um, no se ave um, Filche mester unu. Um, kon bin boso a yega na e tipo di hungadónan ei? Paso ta ta komo ta bisa dirigí a a sigui nan aki na Hulanda òf ta tin algun otro motibu ku boso a skohe pa e refuersnan ei? Ta tin dos mas ami segun mi mi ta kòrda ken otro gai. Sí, ta tin Angela, e gai Angela anto ku e gai e gai Juist. kwam e gai Bonifacio, Arthur Bonifacio, hus. Si Angela tabata ku nos kaba, ta bai el a bai un Hulanda, tabata den selekshon Fei promé, fei di day one ku nos a kuminsá train, e tabata ku nos kaba kon el a bai hunga, el a tin na Hulanda, el a bai hunga na Hulanda, ku nan esei nos tabata nos tabata sa tur kos dje kaba. Um, Mus Bonifacio ku Feltje, nos tin un scout na Hulanda, um, ku ta Tuyu Marie, Raymond Tuyu Marie, e nos ta puntra mane ken por bin yuda nos of mane nos ta wak, ma wak video di Feltje, ma wak video di Mus. Anto mi conoce Mus foi chikitu, nos a hunga den machina, pero tin hopi tin hunga bala, ta laatste tres aña ku el a cuminsa hunga bala. Anto tin be e ta mi ta wak um, resultadonan di Hulanda, tin videonan di e weganan di Hulanda, anto mi ta mirando ke ta batiendo bon, anto ori ma ma puntra Tuyu Marie ku e por bai e por bai scout e. El a logra bai scout e di ku mi e gai ki ta bon. Anto ori nos komo nos komo um, cuerpo técnico a bin huntu, nos a manda busk'el. Felcher tambe mesun kos, e ta hunga na Alemania, m'a m'a pidi e video, nos a sigui algun wega dje live, anto nos a pèrdè, faltando dos tres siman nos a pèrdè Mompy van Keur ku a bai hunga na Italia. Italia, si. Anto nos mester nos mester a yena un buraku, anto e ora ei nos a disidí ku nos ta bai ku nos ta bai ku Felcher mirando kon el a e ta bringa su turnonan. Cual el a haci tremendo, tremendo trabou tambe. Anto atrobe ta un guy cu por hunga infield, ta un guy cu por hunga outfield. Ke men iba informacion ki ta hopi importante, ami ta hento esencial, paso e hendenan aki banda nan sa of e hungadornan aki banda sa cu tin bista riba nan. No ta asina cu seleccion di baseball di Kòrsou. Sowieso. Sea. Ok, great. Sowieso. Ta tin un guy, ta tin un guy mas tambe cu nos a manda busca cu ta Lonche Carolina. Pero en, ku tambe ta Holanda, pero en no por haña, en no haña permit di trabou. Ok. En no haña permit di trabou ku men. Ok. Ok. No, sí, sigur ta, ta tremendo informacionnan. Vooral pa, pa sa tambe con den background con e cosnan a, a, a cana, no? Anto, hopi bia bo ta Sigur, sigur. evita cierto papiamentonan cu tin, of papiamentonan cu tin caba no mo di papia, anto bo ta duna bo clarificacion riba, riba eseinan. Sí, pero pa papiamento cu tin, kere mi, ami ta, ami ta cansa mi cabeza igual ahí. No, mi sa, Mi sa, mi sa, mi ta, e, e manera, e manera correcto ke men, ami ta wak pa Kòrsou. Mi ta wak pa ami, mi ta wak pa Kòrsou, mi ke pa Kòrsou gana, manera mi a bisa. E koki, por nada mi ta hasié, e ta tuma hopi, por nada nos tur komo coach ta hasié, ta tuma hopi, hopi tempu di nos mes. Manera Carlos Pineda mes, Carlos tres siman pasá a kaba di bira tata, pero tòg e ta tei tur kaminda ku nos. Mi shout out p'e, pa pa su pa su señora tambe ku ku a bira A comprende. a duna a sí juist ke men e guy ke hinka tur su esfuerso den e kos e guy ki ta e ta sigui tur e guynan na Merka e ta bai skol na Merka e ta sigui e guynan na Hulanda ke men e tin mas tempu den dje pasobra ya ami tambe tin mi trabou pero e ta manda informashonnan pa mi anto asina nos ta subi zoom manera ora mi ta na Merka nos ta subi zoom komo coach staff nos ta papia Ke men, ta, ta manera ku ora nos bin Kòrsou ta ratu ratu nos ta papia tur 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 dia nos ta papia komo coach staff tambe. Ok. Haile, ba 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 toka un bon tema ei ku ta e muchanan ku ta hungando skol, hungando beisbòl na skol na Merka. Kuantu bista boso a tin riba nan? Pa pa so por ta ta fácil pa kere ku boso ta geneigd di wak gainan professional of gainan gainan si mi bisa gainan ku ta firmá of gainan ku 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 no ta riba roster di 40 ku por ta tin un chance of wat of bo sa tipo di den direkshon di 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 profesional. Boso tòg tin bista riba riba muchanan ku ta hunga na skol? Nos ta sigui tur. Esei ta Carlos ta hopi bon den Carlos mi ta para p'ei den si ku mi ta ta mart ku beisbòl di college a kuminsá na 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 Merka Carlos tur tur be ku tin wega e ta manda e link mi no sa kon e ta hañ'é pero e ta manda e link e tin kontakto tambe ku algun dje coach e ta manda e link den grupo ku nos por wak sigui gainan wak e weganan dje gainan. Amen. Esei e ta e ta hopi bon den e parti ei. E tin hopi bon konekshon pa asuntu di skol na Merka en zo. Amen. El esei tambe ta yuda nos hopi, pero si nos ta sigui tur. Gainan profeshonal, jammer ku aña pasá no ta tin liga menor, ta p'esei hopi dje gainan nos no a permit. Pero tin, mi no por menshoná nan nòmber, pero ami gusta konsentrá riba e gainan chikitu. Osea, nan ta pasobra nos por yuda nan, nan ta bira e futuro, no? Nan tin kuater, kuater gai profeshonal ku ya duna nos palabra kaba ku si ta ku nos nan ke hunga. Anto m'a duna nan, m'a duna nan e opshon tambe ku ora bon, Hulanda, Hulanda tin sèn, Hulanda gaina di kumi, nos ke hunga pa Kòrsou, nos ke representá Kòrsou. Awor ki kos ta bayendo den bon direkshon, nos ke representá Kòrsou. Anto Straño ta ku e gainan ki nan un nan promé ku a manda message pa mi bisa mi pabien ku ku tini nan ta den grup tambe den e grup tambe son tini nan a train kaba ku nos pero ta permit nan no haña anto tini nan ta na Merka nan a promé ku manda bisa mi ey pabien ki dia tin siguiente torneo atrobe mari ta siguiente torneo ta den off season ya nos por hunga ke men ke men e ta e ta e ta bayendo hopi bon. Bo bo ta kere ku e echo ku awor aki pa promé be den mi no sa binti aña òf basta aña nos a gana algu, esei lo yuda lòk òf trèk e otro hungadónan ku ainda ta duda òf ku ta bisa bo sa kiko no tòg ban pa Kòrsou? Sigur sigur, sigur sigur paso wak nos ta ril ku nan, nos ta ril ku nan, nos ta yega den tòp binti pa nos por pa nan tambe kuminsá kobra algu. Esei esei ta nos meta. Okay. Tin comprende cu te gai ki tin trabou, maar ta tin dos gai den team. Imagina bo, nan dongando pa nan pais, pero trabou no duna nan liber. Tin te gai ki cabe hunga, bai tra warda, de ocho de nochi, basha tori meinta. Durante di torneo aki. Mayoria otro sí haña liber di nan trabou, pero tin dos cu Anto dos Mester a clave traha. den seleccion. Sí, cu mester a traha, bo comprende? Anto, Ok. anto, ya, mi ta kere, awor aki, mi ta, cu nos a gana, mi ta kere nan ta bay cuminsa tuma e, e asunto di seleccion un tiki mas na serio tambe, bo comprende? Cu e ta, Sí. cu e ta importante pa nos, cu nos por e, nos por e, Sí. ki men. Sí, no, esei bo bo a toka un bon punto, so e ta e ta e ta un punto hopi ferfelu ku hopi bia bo no ta haña e e parti laga mi se laga mi bis'é korporativo, e parti corporate, e parti di komersio no ta duna òf no ta koperá fásilmente ku ku representashon di di nos atletanan, so mi ta bai kue awor aki un ratu uitgebreid, representashon di nos atletanan afó. Anto mi ta un bon punto ku mi ta kere ku den futuro ku nos komersio mester por yuda aportá, koperá ku tipo di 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 situashonnan asina aki. Sigur sigur i mi ta mi ta yama danki tambe na esnan ku a koperá paso mi a puntra mayoria di kende a puntra nan ey bo sa e liber a mi sa e liber nan ta mi a puntra siguiente pregunta ta nan ta kite pa vakansi dagnan nan ta bisa mi no nan ta kite nan no kite ke men esei mi ta yama un danki pa tur esnan ku a koperá ku eseinan tambe ku a logra hasi esei posibel, no? No, esei ta sigur, esei ta sigur. Ali, kiko ta bai, kiko ta e next pa bo? Mi ke meni, um, awor ki No, no next manager. pe so, eigenlijk next pe seleccion tambe mi ke sa. Bon, si, nos, nos ta yega einan. Um, bon, laat nos dale next pe seleccion, anto despues next pa bo. Bon, next pe seleccion awor ki Mi ta laga nan keda papia na ku kens den grup. Nan tin par di tempu liber, pero pa ami, pa ami selekshon mester keda train. Maske ta ban bisa un be pa siman, mi ta pa tene gainan huntu, plus bin ku otro gai djafó tambe, ke men otro gainan ku no forma parti, pasobra mi tabata hopi, hopi, hopi clear ku no ta pasobra kai den selekshon aki ta nifiká ku bo ta kai den e otro selekshonnan. No ta pasobra tabata pafó dje selekshon aki bo ta kai, bo no ta kai den e siguiente selekshonnan. Òf un manera mi ta bai wak number, mi ta bai wak kiko bo por yuda mi kuné, kon bo ta fit den e team, karakter, un manera mi a splika pa mi ta hopi importante. Anto mi ta kere ora ki nos ta duna nan, ban bisa Incentivo. Augustus, fin di, sí, sí, augustus. Laga na un garson hoki campeonato double A baseball ta bai cuminsa tambe. Kuma okay. Permiti na mi ta trata di bai mas wega, ora mi ta na Kòrsou mi ta trata di bai wak tan mas tantu mas wega posibel tambe. Anto mi ta kere pa september nai, fin di augustus september nai nos nos ta cuminsa train pasobra nos tin un un dies dies serie di dies wega segun mi, si mi no ta erá, kontra di San Domingo den novèmber. Okay. Ku tambe ku tambe ku lo konta pa kada wega ku nos gana nos ta haña punto obviamente. Pero ay, bo ta bai mantení. Osea, no, kaba bo. Anto siguiente aña manera mi a komprondé tin e Caribbean Cup na Bahamas. Atrobe All dentro right. plus tin, laga mi wak. Segun plus tin, um, tin, tin otro aña tambe tin clasificacion pa, um, pa Centroamericano y Caribe Okay. tambe tambe. Okay. Tin, tin basta cos, basta cos pendiente. Awo, um, ma mira ku e aña ki ba si usa di um, un mix di veteranonan um, Ta un idea ku lo bo sigui implementá esaki ta den futuro mirando ku bo a bisa wei di e gainan ku ta hungando na college, bo ta focus riba gai yong, bo tin un adonan awor di ki manera nos yabe Johnny Gregorius ku masha kontento ku prome be den binti aña el a gana algu ku selekshon di Kòrsou, pero bo ta bai keda mantené e e mix aki di veteranonan i i prospectonan yong ku ta hungando bala na na afó òf kon tin mira esei? No, sigur sigur, mane Johnny tabata un un pieza clave. Johnny tabata un pieza clave paso tin cierto cos ku abo como manager no ke handle. Of no no ke handle, pero bo no ta haña ku bo mester handle e. Ta ya ami ta pasa mi ta pasa cerca Johnny bisa Johnny bo take care di bisa mi of e mes ta manda bisa mi I got this. Ke men e mes ta handle ku un adona ke men e homber ki tabata hopi clave pa nos seleccion. Hopi ke men ta un bo mi esei esei e ta captain no pasobra e ta mas grandi pero e tin esun ku tin mas experiencia semper ta pensa positivo si e tin un problema Bijvoorbeeld, en ta bira bisa pa tur hende tende, e ta bin cerca nos coaching staff bisa, hey, tal tal cos, tal tal cos, tal tal cos. Nos ta tene cuenta cune. Como ne, pasobra nos ta mira, nos ta mira tur cos. Pa comprende que men e ta, e ta un hungador, e ta sinti cierto cosnan. Anto e tabata un homber hopi, hopi clave pa, pa nos seleccion. Anto si, e mix mester keda pasobra bo mester tin experiencia tambe. Bo no por bai cu talento so sin experiencia. Ta un caminda cu. E e experiencia ta conta vooral ora di presion, no? Mane bo mes a mira Vidal tremendo catcher, pero e wega di campeon ma bai cu experiencia, ma bai cu Snijders cu a catcha Rodelli mas tanto den den seleccion seleccionnan a hunga mas tanto wega contra di Cuba den pasado compara cu Vidal e men anto ya Vidal su bate ta cayente anto pero mi mester keda line up men si juist. Normalmente bo tin dos catcher den line up so si un lesionado riba ta bo ta bo ta perde e DH ke men e yen cosa tene cuenta con no pero pero mi mes ma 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 gamble asina no. Ok, bon. Anto pa bo mes hoor. Pa mi mes no, trabou, ami ta tra, mi ta tra tur dia gewoon. Ami ami tampoco merca si no tene cuenta cu cu nada no. Mi tabata tra tur meinta, mi tabata lanta tra gewoon. Um, tin dia mi ta hasta mi no ta keda den hotel, paso mi tabata mi sa cu mester lanta tra meinta, anto mi ta asina cansa. Merdia mi tabata bai hotel, pero pero si tur dia mi traha djaweps mi bai Merca bek pa dos siman pa mi bai controla cu caminda tur cos ta bayendo, pa mi pa mi tin par e gai cu mester traha riba algun cos, mi mi ta bai Merca dos siman djaweps aki pa pa handle algun asunto di trabou. Alright. Aile, um, mi ta kere um, Ta basta great, ta basta kla tur lokual nan ku ta tin rondó di selekshon. Bo pensamentu kon bo a mira e selekshon, kon bo a traha e selekshon. Nos ta kere yama bo masha masha danki pa e e e tempu ku bo a pone disponibel pa ta ku nos den base yen aki. I éksito tantu pa ku bo trabou i pa ku sobrá desaroyonan di e nos selekshon di Kòrsou. Un bia mas pabien, un tremendo logro i ku bo por sigui ku e selekshon riba e kaminda di éksito. Sigur sigur, no, danki na bosan pa tin mi tambe. Thanks Yawe. Thanks. Bueno, nos ta sigui ku nos parti di di nos sekshon di selekshon di Kòrsou. Nos ta huntu ku un dje hungadónan ku hasi tremendo trabou den e torneo di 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 Caribbean Cup, kende ta Steven Vidal. Hermano mio, pabien, felis atardi. Kon komo ta sinti bo? Bon, felis tardi rumannan, felis tardi na tur esnan ku ta sigui e podcast aki. Danki, danki, ta apresiá, pabien na e pueblo di Kòrsou tambe ku e logro aki. Anto ya, mi ta sinti mi dushi, e trabou ora si, nos a sali kampion, anto p'esei nos a prepará hopi luna p'e, dus awor aki bo ta mira ku e trabou duro ta paga. Kon, kiko ta nifiká pa bo? Mi teniendo na kuenta ku mañana bo ta tin ku hasi operashon, mi tin sigur bo mester a traha duru pa bo por a bin bèk den den playing shape. Kiko kiko uno e e bo prestashon anto e resultado di e e torneo ta nifiká pa bo? Bon ya, mi a leshoná mi mes den trainingnan preparando pa spring training anto tambe ku e selekshon aki. Tabata un periodo no fácil, pero ta algo mi a pasa den kaba, dus ya, mi a purba keda mas positivo posibel ora mi a tende ku mi mester a operá. No tabata fácil, pero mi a pone ku mi tin ku bin bèk mas pronto posibel. Mi a bai tur mi terapianan, mi ta bai terapia dos pa tres bia. Shout out na Jerry Brandon, e mihó terapista di Kòrsou, so si no ta p'e gai aki lo mi no por ta riba vèlt ando representá mi pais. Dus mi a bai hopi terapia, no tabata fásil, mi a pèrdè tur múskulo den mi pia, mi bèl a bira swak swak, mi no por a ni flèkse ke men mi patati pia tambe gone, ke men tabata un proseso pa siña kore di nobo, ku e range of motion, komo catcher mi mester por buk, blòkia, hasi tur e kosnan ke men mi mester a ègt no rush e proseso pero ègt volg e process, trust the process anto ya te te e e fisioterapia bai bon despues bo kuminsá move tiki tiki riba vèlt ora bo tin hopi tempu sin train ke men ban pa bo kuminsá dal bala bon atrobe aunke bo tene den bo pero dor di hopi luna sin train mi ta tin kiko tres kuater luna sin bati un bala sin tira un bala ke men esei tambe tabata un otro challenge pa bin bek riba vèlt. Ta sigui ku terapia tambe, pasobra bo mester sigui fortalesé bo pia. Anto ya, e torneo yega, a bai aden tur ku tin. Mi ta tin un tiki, nos a pari wega training promé, mi ta tin un tiki miedu ainda. Entonces, lesionnan ta hopi mental tambe. Sigur. Ora pa ku e kachamentu, e blokeamentu, bloke lanta, bloke tira, ke sean. Dus, mi ta tin un tiki miedu, pero e wega training a yuda hopi bon. Nos a kontra un par di gai selekshon di Hulanda, selekshon di U23. Dus eseinan tambe a yuda hopi bon pa yuda mi prepará pa e torneo. Anto ya, ora e torneo bin, nos a go all out, anto nos sali for di e porta grandi. Clinton, si mi por a djis interrumpí un ratu, um, Sí. Stefan, um, un pregunta, no? Um, pasobra mi ta koment'é awe ku Remy, um, mirando e leshon ku bo ta tin, um, mi, ami a kere ku lo a bai dura mas tantu pa bo bin bèk. Ke men di por, ta asina por ta ku um, bo a rekuperá basta lié kompará ku otronan òf esei ta ta e término normal ku un hende ta rekuperá di un leshon asina? Bon ya, tin dos, loke mas lesioná tabata mi meniscus, tin dos manera di operá bo meniscus. Dus, si e scheur ta chikitu, nan por kosé, anto ora e e rehab timing ta mas largu, esei ta dura par di luna. Pero den mi kaso e scheur tabata un tiki mas grandi, dus kiko nan a hasi, nan a hasi e otro e otro prosedura, dus nan a kita un pida di mi meniscus afó, e pida ku tabata di scheur. Anto ora e e rehabilitacion ta mas lihe. Dus despues cu mi a opera, e siguiente siman mi tabata canando caba riba dje, mi a cuminsa bay terapia, ki men cuminsa core bicycle tiki tiki pa e pa cuminsa e e wrijving atrobe. Dus e no tabata algo cu mi a rush, cu mi a rush e proces, pero e proceso e estal cu nan a opera mi, esey tabata e e tempo corecto. Cuanto tempo bo keda for? A opera 18 di marzo mi opera. Um, despues di seis siman mi, mi por a subi veld caba, pero mi no, mi no tin mas que catch ainda. Como cuminsa bati, jog, esena. Anto e catchamentu si a bin dos luna y pico despues. Tiki tiki, sak, Paso con mi no tin miedo que me monta move sta li sea que men. Ja, bo tin trauma, bo tin trauma. Tur dia ta un challenge, na mo di bisa. Tur dia tabata un challenge. E dia ku mi por la manera la que bai completamente. Okay. Kiko kon kiko tabata bo motivashon pa bo kurba bin lie mas lie ku ta posibel? Mi amor p'e wega. Mi stima beisbòl, fo'i chikitu mi a hunga beisbòl, mi a kuminsá hunga beisbòl laat mes eigenlijk, pero mi stima beisbòl dus mi ta tin hopi gana di ta riba vèlt bèk, anto e periodo ku mi a leshoná tambe tabata e periodo e worst timing possible, nèt nèt promé ku spring training, pero ya, purba keda trankil, tur kos ta basa un motibu, Dios sa kiko ta hasi, dus mi kier a Promé mi kier a, como te bisa, rehabilitá mas pronto posibel pa mi kuminsá hunga bèk. Anto ya, e Caribbean Cup aki mester a sosodé den april. Dus promé mi di mi ta, mi no ta ni bai make it. Bo sa kon? Sí, sí. Mi a opera fin di, mi a opera fin di mart, dus despues mi a sa ku e torneo wòrdu posponé. Dus mi a cha, mi a sa ku, hey, tin chèns ku si rehabilitashon bai bon, mi tin chèns di hunga tòg. Dus esei tambe tabata un motivashon sigur sigur pa mi a get back in shape anto representa mi pais. Bo prestacion mes den e Caribbean Cup con con bai? Kico pone cu cu a bai asina bon? Ja, mi ta kere dis e gana di bin back, e gana di bin back mas mihor posibel. Mi ta kòrda dia dia mi a sa ku mi a lesioná i mi ta tin ku operá mi di mi ta bin back mas fuerte ku nunka. Dus e trainnan mi ta tuma na serio, ta bai mi gym pa sigui fortalesé mi pia. Mi no mi no por slack riba dje ainda. Mi diu keda fortalesé mi pia. Anto ya gewoon fo e focus. Gewoon bai hasi loke mi sa hasi normalmente. Gewoon wak e bala dal e bala manera ta bisa, see the ball hit the ball anto ya e resultadonan tabata na mi fabor. Danki Dios. Ta spera. Ablief? Ta spera e resultadonan ei? No, mi ta sa ku lo mi a bai duna bon papel, sigur sigur. Mi ta un guy ku foi chikitu, bo'i preshon mi ta mi ta perform hopi bon. For di selekshon di Little League, Junior League, te ku mi a bai skol na Merka tambe. College, profesional tambe, mi a hunga playoff, dus mi a sali campeon, dus bou di situacion asina mi gusta nan. E adrenalina, e fanaticonan ta grita, e masha dushi mes. Dus fo'i chikito mi gusta coge, enton semper mi a perform bon bou di presion, dus. Okay. Pa ku bo team, bo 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 kompañeronan di ekipo, kon kon esei a bai? Kon kon a bai ku ku e ambiente di bo banda, di e banda di hungadó? No, e ambiente den ekipo ta inkreibel. Harimentu tur dia, tur hende ta bon ku otro, tur hende ta yuda otro. E team chemistry, cual ta hopi importante, tabata tabata hopi bon. Nada nada di keha y banda. Tur hende ta tur hende ta support otro, si un hende faya e otro ta purba pick each other up. Ke men e team chemistry tabata hopi bon mes. En despues di trainen nos ta chill, basila, papia. No tin mane, como ta bisa, bad blood den e team. Esey tabata hopi importante anto kere esey tambe a pone cu nos tabata hopi uni Como un famia anto cu nos sali for dje porta grandi. Ke e cuerpo tecnico con con bai e? No, tremendo, tremendo trabou. Manera bosan sa, nos manager Hainley ta biba na Merca, dus e no tabata tei tur na tur training, pero semper e ta manda schedule nan, e ta e ta volg e hungadónan, ke men e ta puntra kon ta bai. Anto ya, e coachnan ku tur tur esnan ku ta na Kòrsou aki mes a hasi tremendo trabou. Nada nada di kea, dat nos a pasa den hopi kontratiempo, hopi bes ku e torneo wòrdu kanselá, covid, lockdown, tur eseinan ke men nan a hasi bon trabou pa tene ekipo huntu, anto e trainingnan tambe a sigui bai hopi bon, dus nada di ke ban. Kiko ta pasa ku bo bo? Kiko abo su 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 siguiente stapnan ta? Bon ya, awor ku aktualmente mi ta free agent, Despues ku mi a leshoná, mi mester a wòrdu operá, mi a wòrdu lagá den libertat. Dus, ya awor ku mi a kaba di rehabilitá, mi a rekuperá, anto mi a prove tambe ku mi ta den bon shape. Dus awor ku nos ta wak kiko e next step ta. Por ta un beisbòl lokal mes? Un bon. No, laga, laga un bai primero. No, no, Bisa mi, Clinton. Bon su probabilidad, so. Tin chance pa, pa baseball local? Oh ja, het un opcion, um, mas ku claro. Uh, wak season na Merca tambe ta llegando All-Star break tambe que men che banda ta bira un tiki moeilijk pa pa drenta. Pero ja, mi ta gewoon tene mi opcionnan. Alblieft? Bo tin un baseball local? Tin posibilidad. Mi no sa bo si ni no, pero tin posibilidad. Mi ta gewoon tene mi opcionnan abri awoki. Anto, ya, e teamnan ta welcome cu nan oferta, nos ta wak ki ta bira kiko. Papiando di bo lesion, no? Um, ta algo cu bo, bo a lesiona, anto um, nan a release bo, bo a prepara pa esey, ta algo cu mentalmente bo ta prepara, bo ta verwacht cu um, algo, algo, algo asina por sucede, anto kiko el a, el a haci cu abo? Bo sa, mentalmente mi no ta prepará pa esei, mi sa bo eerlijk. So ora mi a papia ku ekipo mes, nan di ku mi si, bo ta operá, anto e ora bo ta bin Arizona den spring training, anto bo ta bin rehabilitá. Anto faltando un siman promé ku mi mester a biaha, òf un par di dia, nan a bisa mi, hey, tal i tal, Bo leshon tabata den e pió timing posibel. Anto ta bira moeilijk awor aki, pasobra nos no por wak den spring training, nos tabata ègt looking forward pa wak bo performance. So ya, hopi, ya, tur hungadó a keda un aña sin hunga, un aña y pico sin hunga, dus nan tabata ègt looking forward pa wak kon m'a, kon m'a develop, si m'a mehorá, kon tur kos a bai, anto ya, dor ku lo mi mester rehabilitá, nan no por a wak mi den akshon, esei a pasa. Pero mentalmente no, mi no ta prepará p'e. De, den mi kabes ta Arizona mi ta bayendo pa mi por bai rehabilitá ayanan. Anto ya, e tabata un shock pa mi sigur sigur. Anto ya, suerte mi tin ku mi ta un persona mentalmente hopi fuerte, mi no ta laga nada kibra mi fácil. Dus m'a bounce back mesora, anto esei a na mi mas gana tambe pa rehabilitá. Dus ya, asina el a bai. Bon, bayendo bek riba e Caribbean Cup mes, bo sa perde dos wega kontra Cuba. Boso a bin den final. Kiko a motivá boso òf kon boso a prepará boso mes pa gana e partido òf pa bin pa enfrentá e Cuba di tres bia? Bueno, e promé wega, e torneo nos a bai e torneo sin niun klase di informashon. Sa ne ne nivel profesional normalmente bo tin scouting reports, bo por wak, bo bai wak video dje gainan, wak video dje pitchernan, dje bateadornan, ke men nos ta tin niun klase di informashon kontra Cuba, ta bai nos a bai hunga gewoon. Anto, ya, tanten e weganan tabata bai, nos a, nos coaching staff a hasi un tremendo trabou di pone informashonnan huntu, anto asina nos a traha un scouting report medio medio, ku nos a tin mihó informashon dje batidónan, wak kiko nan ta bati òf kiko nan ta sinta riba dje, e pitchernan tambe nan a bin ku velosidat dje pitchernan, kende kende a tira nobenta, 92, dus p'e lastu wega nos a tin hopi mas informashon, nos a mira kon nan kon nan ta hunga, anto e ora nos a bin ku un plan pa e lastu wega, anto nos a stick to the plan anto ya, nos a sali kampion. Alright. Y bo followers na subi, baso baso ba sa ba bati bon asina riba Instagram. Alblief? Bo followers na subi, baso ba bati bon asina riba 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 Instagram. Ai. Ai, ai. Gai no cambio nunca mas. Sea, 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 na subi, sí, na subi. Devin, masha masha danki mes pa e tempo duna na nos pa nos por a hasi e entrevista aki ku bo. Sigur tende e parti di hungadó abo komo un djesnan ku tabata klave den den e selekshon. Éksito pa lokual trata e aña aki verder, bo karera, lokual ku bo disidí di hasi, sea ta na Kòrsou mes òf kualke otro oferta ku bo por haña. Anto sigur nos lo sigui bo pa ku base yen i ta spera ku mas despues nos por keda den kontakto ku mas entrevista di kon bo ta bayendo. Sigur sigur. Danki na bosnan. Tabata un placer anto bosnan sigui ku e bon trabou. Thank you. Thanks. Bon, esei tabata Steven Vidal su deklarashonnan. Ta tin un tremendo torneo. Hailey tambe duna un bon deklarashon, duna un tiki aklarashon kon nan a hinka e selekshon den otro, kiko nan ta bai traha pa futuro. Nos ta bai wak sigui nan, wak kon ta sigui e selekshon. Nos ta pensa lub'é punta Hailey ku nan no ta tin un wega pendiente, nan por pone un wega di fogeo kontra e selekshon di Hulanda. Sa kon henter yo dou. Pero ah, nan ta tin algo, nan ta tin, nan ta tin algo asina prome ku e campeonato ki se, segun mi gana ta bon. Ku a bai, ku a bai e seleccion di Reino, sí. nan ta traina Kòrsou, anto segun mi nan a tira un wega kontra di e seleccion di Kòrsou si. Nan a gana nan por cierto tambe, pero ya, sowieso ta e team completo. Sí. Ota interesante pasobra den futuro nan por organisa un wega asina. Is pa midi forsa wak kon nan ta para. Sí, verdad. Ja, sigur, sigur. E por bira un bon obstáculo. Va ser un serie di tres mes. Sí, un serie di tres. Un fundraising pa tu dos banda. Sako? Ja, Esa, esa dono llena sowieso. Ja, pero ese por ta algo ku FB comienzo din ku atendendo. Sí. Ja, sí, sigur. Bon, tambe nos tin, después di wega, nos amigo Sherby Sambo hace para entrevista riba veld. Hungadornan nos ta pasa e videonan aki mesora pa boso wak. Y akinan nos tin Roderick Mozzy Bernadina, un homber cu a dal un Grand Slam contra Virgin Island pa kibra nan moral pa Corsou bay ariba hopi pa tiki. Mozzy perdiendo dos bia contra Cuba, biniendo back y gana Cuba den final. Como te sinti bo mes awor aki, Javi? E momento ta hopi dushi, un feeling hopi great. Pasá ku nos a pèrdè dos bia kontra Cuba, bin den final kibra nan invicto den final gana nan i sali kampion den na nos pais na Kòrsou aki ta algu hopi grandi pa nos. Hopi grandi, hopi grandi. Pabien Yabe. Thanks Goed Yabe. bon brother. I aki nan nos tin nos bench coach Carlos Pineda ku hopi aña di eksperensia. Carlos, Kòrsou a pèrdè dos bia kontra Cuba. I bin den final pa masakra Cuba pa nos gana 4 pa 3 i bai ku e viktoria di final. Komo ta sinti bo mes awor ya? Bo hopi dushi hoy ya. Bo komprende e feeling ku mi tin. Yes, mi tin 5 aña ta coach na Kòrsou, diferente kampeonato, pero yu mas speshal ke esaki. Yu ta tin hopi turbulensia de ultimo ocho aña, ocho lunanan aki. Anto esei ta hasi e kampeonato aki hopi mas speshal. Cuba ganando nos dos bia. Nos a masacra ekipo di Virgin Island y Peru pa bin gana Cuba bek. Con e batazonan tabata diferencia entre Cuba, Peru, Virgin Island, Peru y Cuba? Cuba sowieso su nivel ta hopi mas alto. Nos ta sa foi kuminsamentu ku Peru, Virgin Island no bai duna nos problema. Pero hopi hende ta mira e dos victorianan como Cuba, contra Cuba un decepcion. Anto ta gana nos tambe, pero pa mas tanto nos ta mira el como un les donde el a duna nos hopi informacion. Asina tanto informacion cu nos mester a pone nan hunto ta ehecuta. Nos nos haci awe y sali por fo'i Porta Grande. Tremendo, tremendo. Pabien Yabe. Ban disfruta. Bon brother. Y aki nos tin Gionelo Jansen, coach di tercera base pa e team di Kòrsou kampion. Nelo, nos a sali perde kontra Cuba, perde kontra Cuba atrobe y nos den final nos a gana Cuba pa sali kampion di e torneo. Como ta sinti bo mes? Hopi bon, hopi bon. Foi di e dos perdina kontra Cuba, mi a bisa E dos perdí den ta nada. Esun final, esaki, esaki ta esun di gana. So nos a bin tur, tur, tur ku tin, i nos a kue kampion. Nos a perde kontra Cuba, gana Peru, gana Virgin Island, perde kontra Cuba atrobe, gana Peru i bin bek. A nos masakra Cuba i gana Cuba. E skor ta chikitu, pero kampion ta konta. Gana ta gana, si, si. Gana ta gana. E kompleto, kompleto de kos ta kampion. Kampion. Awor aki. Gana bon di tur, tur di focus. So ta wega i esaki ta ta nos wega. Kompleto, kompleto yabe. Pabien yabe, pabien brother. Bon brother. Eli, aki nan nos tin nos manager Henry Stasia. Kampion de nos kampion. Komo ta sinti bo Eli? Hopi bon, hopi bon mes. Mi guynan aki nan merece. Nan ami coach nan una bala. Nan haci tremendo trabou. Nos tin ocho luna na train. Ups and downs pero nos a logr'e. Despues di perde dos bia kontra Cuba i bi awe den final i nos a gana Cuba a sali kampion di nos torneo. Kon nos a sinti nos mes kontra Cuba? Bon, hopi bon. Di mes e guynan aki nos a tin un game plan, nos a tin mas informashon kontra Cuba awor. Dos prome wega nos a tin hopi informashon, awor aki nos tin hopi mas informashon anto nos pichernan a ehecuta e game plan manera mester ta. Hopi bon, pabia yabe. Danki, danki. Kos bon. I akinan nos tin Opa La Cruz, un homber ku ta para semper tras dje team. E no ta den selekshon, pero e homber ku ta para kompleto tras dje team. Un selekshon ku a pèrdè dos bia kontra Cuba i bin awe pa gana kampion kontra Cuba. E skor no mester ta grandi, pero kuater pa tres e kampion ta konta. Komo ta sinti bo bo mes? Ah, hopi contento, hopi contento, hopi contento. Nos a lucha hopi, nos a perde dos bes contra Cuba, pero weganan cu nos a perde nos sa cu nos a bin awe y nos a bati nan. Pa boso mes, nos a knockout Peru, knockout Virgin Island y awe nos a gana Cuba. Con con a bay cu e batazonan contra nan y na diferencia di picheo ta sigur cu tey. Pero con bo a sinti bo mes awe cu nos a gana Cuba? Esey ta cos. Bo mes a hopi contento, hopi contento. Sowieso danki na Rudelli, Rudelli bay prome wega en bay bon. A bay bon, el a keda di focus ayera, awe el a bin basha un abou, tur otro pitchernan men ko, nan a bati, anto awor bo mira ki nos ta campeon. Tremendo, pabien yabe. Bon brother. Bo ta rabia? Aki nan nos tin e veteranísimo Johannes Didi Gregorius Junior y Ulrich Snyder pa catch awe nochi. Didi, bo experiencia con Kòrsou a perde dos bia contra Cuba. E bin awe pa gana e final ku tabata esun mes mes pa nos sali kampion. Ki bo bisa mi chikos? Sa, a mi bisa bo asina. Na Hulanda un ta tin un dicho dia nos a gana Hulanda. Nan ta bisa, ke bo ta ta atrobe? Esun ku a hari di laatste lo a hari mihó. Sigur sigur. Anto mi ta kere boso anda mira ku nos haria, no ke ta wak aki. Sigur sigur. Uri Sneijder, un homber ku a catch e partido completo awe pa Kòrsou bira kampion. Kon bo ta sinti bo mes awor aki awe? Wou, tremendo Slim, tremendo. Un poko kansá si, pero ya nos a traha duro, train hopi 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 luna largu, nos a kaba. Awor aki, nos no gosa awor aki. Mañana por wak nos a gana, pero ya, a ta sorpresa aki. Completo yabe. Pabien brother. Y aki nos tin nos piche harbidor djawe Rudelly Manuel. Rudelly, ba sali picha contra Cuba prome wega, ba perde. Pero awe bo ta mes hende pa bin habri contra Cuba wek. Pa Kòrsou gana Cuba 4 pa 3 pa nos sali campeon di campeonato. Ki bo por conta nos di bo mes? Bon di mi mes e prome wega tur hende por a mira. Bonochi, bonochi, bon tardi, bon dia. Mi no sa ta ki ora ta bin pasa pero. Tur e por a mira prome wega, Cuba sali ataka mi hopi bon, nan a sali bolo riba e strike nan, awe mi bin completamente otro approach. Danki na tur esnan ku a duna mi sierto tipnan, tur e por a mira resultado djawe ku nos a bai ku e victoria, entonces esaki nos a hasi di kurason pa Kòrsou. Tremendo, tremendo, tremendo. Un pabien pa bosan, bosan ta kaba tur kos bon, pero nos ta sigui subi di level level. Sea, danki na bosan Kòrsou tambe, danki pa bosan apoyo, nos ta gradisí di kurason. Amen. Bien papá. Aki nan nos tin Aldair Adicho Dal, un homber ku a dal un oron left center hopi leu pa Kòrsou pa gana Peru, pa nos bai ariba sigur sigur. Adicho, kampion despues di pèrdè dos wega kontra Cuba. Como ta sinti bo mes awor aki? No, mi no yama wak. Hopi emocioná mati pasobra wak despues ku e team a gana nos dos be mati den final e ta hasi hopi doló wak. Hopi kontentu, hopi kontentu mati. Ey ya be, pabien ya be. Thanks, thanks mati. Y akinan nos tin e refuerzonan Feltje, Llewellyn y Moes Bonafacia. Rumannan, nos a sali campeon perde dos bia contra Cuba y bin bek pa nos gana e final. Ku nos mester a gana. Komo san ta sinti boso mes pa yuda e team? Ya, ami ta sinti hopi hopi orguyoso. Pero ya ami ta mi ta birando emocional dikon pasobra ma ma un ma keda sin hunga ocho aña ma keda sin hunga bala. Ocho aña sin hunga bala. Tres aña pasá mi a kuminsá hunga bala bek. Anto pa mi mak pa mi eksperensiá algu asina aki e pa mi e ta Hopi grandi. Éxito hopi grandi pasobra ma mak mi e hopi aña pasá. Dus ta p'esei pa mi e ta e ta basta spesial ku mi por haña oportunidat atrobe di hasi ele. Hopi great, hopi great ya be. Meskos, meskos ku el a bisa dieskuater aña pasá ta lastu biaha ku nos a selekshon Kòrsou. Anto pa nan invitá nos. Tuma nos ku dos man abrí pa laga nos bin yuda e team anto pa nos tuma dilanti nos hendenan despues di tantu aña. Danki so mi por bisa, hopi danki so mi por bisa, hopi danki so. Tremendo, tremendo, tremendo ya bena. Pa bien, pa bien hermano, pa bien. Akinan nos tin Alexander Rodriguez, nos primera base principal pa e seleccion Double aki. Ali, ba saca e lastu out pa Kòrsou bira campeon. Kon a bai ku e campeonato ku nos a perde dos bia contra Cuba y bin bek pa nos gana final? Kon bo ta sinti bo Javier? Juan, Koe ton, esaki ta e victoria di mas grandi nos a tin den e torneo aki. Sowieso ta esun pa bira campeon, pero ta esun kon di Cuba ku a kere ku nan a gana nos dos wega facil, ku nan ta bin pasa facil riba nos. Nos ta bisa nan ku yu Kòrsou bo no ta pasa asina riba nan. Tremendo Javier, bo ta caba campeon. Thanks Javier. Y aki nan nos tin nos presidente di Liga di Baseball Double A. Como ta sinti bo mes? Sumamente contento, sumamente contento, orguyoso di tur hende nan aki, orguyoso di tur e fanaticonan cu a bin bin support. Esaki ta e prome stap den nos caminda pa nos yega mundial shonnan aki men. Nos ta ei tur tur. Kòrsou ku a pèrdè dos bia kontra Cuba i bin gana den final. Kon nos ta sinti nos mes awor komo kampion? Nos a despues di tur e dos bianan ku nos a pèrdè, mi a bisa Haile, ami ta warga ku nan herman, nos ta gana ora mester. Anto esei el a mustra tambe. Men ami ta kere tur tur den mi hende nan shonnan. Nos ta ei, nos ta ei. Bon, esei ta Sherby. Sherby, danki pa e trabou ku bo a hasi. Nos sa ku bo, nos a sa ku bo, bo stem keda sali, pero ya, nos bai hasi niki doma. Hey, e stem ei, bo ta kapte mesora ku ta Sherby, ba? Klasiko, yes. Klasiko e stem ei ta, so. Bon, nos a yega atrobe na final di otro edishon di Basta Yen Podcast. Mi ke yama tur nos skuchadornan danki. Un danki tambe na Icho ku a bin pinchet pa nos. I nos a topa den siguiente edishon di Basta Yen. Tipo, peace out. Peace out.